助手のずんだもんです。助手の四国メタンです。今回は一ノ関駅を出発してから北上駅を経て盛岡駅到着アナウンスが流れて盛岡駅に到着するまでをお送りします。一ノ関駅は通過線があって駅構内が広いですが、駅の通過は最高速度時速 320km のため駅ホーム見学の名所になってます。ということで VTR スタート。出発進行。
秋田新幹線、山田線、花輪線、田沢湖線、岩手銀座鉄道線がございます。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。盛岡の次は八戸にございます。We will soon make a brief stop at Morioka. Passengers changing to the Akita Shinkansen, the Yamada Line, the Hanawa Line, Tazawako Line, and the IGR Line. Please transfer at the station. The stop after Morioka will be Hachinohe.